Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Berjumpa kembali dengan saya, Bengkel Deso. Cuaca hari ini sangat cerah sekali. Sekarang pukul 12:30. Saya bukanya siang ini. Pagi tadi tidur karena semalam melembur sampai jam 3. Ditambah kawan datang jadi ngobrol di bengkel. Alhamdulillah masih hari ini masih diberi kesehatan untuk kita semua. Jangan lupa subscribe ya. Hari ini saya akan memulai aktivitas meneruskan PR saya, motor Honda Beat karburator yang sudah lama nongkrong di bengkel. Karena saya cuma kerja sendiri, jadi pekerjaan saya sering tertunda karena pekerjaan yang ringan-ringan, karena Honda Beat ini lumayan agak banyak yang perlu dikerjain. Oh, ternyata nggak ada perfaknya, perfak knalpotnya nggak ada, sahabat. Kelihatan nggak? Nggak ada. Kita cari dulu. Bro, kita cek. Ayo udah genjot link. Masalah. Oh, kayaknya as tengahnya ini agak kotor. Apa karetnya udah kena ya? Oh iya, karetnya kena juga ini. Karet bosnya kena. Makasih ya Mas Boling. Ini orang ganteng serumah. Karet guys. Ternyata karetnya suek bro. Tuh bro, suek bro. Oke, kita bongkar. Karena kita duit tadi. Bisu kita duit deh. Malah kaget. Oh, Biji limo. orang biji limo. Sak pernah tak kira baru pertama malam itu baru loro. Mau biji limo. Wanita itu. Oh, itu kalah terus orang betah. Baru kira sok era yo. Sok yari 5 kali berturut-turut sih nggak ido ya dia di lorong gasku. Oh iya, seloron gas tadi. Baru kui. Sama aku sih. Baru kui dari aku 9 kali berturut-turut. Baru mah rungkat ya sih dari 10.000. Oh, gas dulu. Mbak ora. Biar kayak iya peresan soyo anu. Oh, seperti apa telung si kembar kabeh ya. Rungkat kan emang ibae karek kur-kur dasar iki ya tumpek terus sambal. Aku sih ngomong ngapain semen tumpek sih. Lah tumpe lawan apa? Lawan apa? Tumpek. Yo lawan iki. Terus lah tak pikir-pikir mau iki kok gelasnya kursi rocky ya lho cilik tak iki. Kok malah dasmu gelas yo loro. Tak tanggak malah sekali nyambut rendah kok nut. Mata nabi jeruk wae lho grene. Ayo Gus. Assalamualaikum. Paling Rebu mulai Pak. Ini kita mlaku banter ya, Dak? Banter nang mlaku. Iki kita ini. Saya aku ngomongin di baleni dina kemis wae ngono. Ora iso melok ning lapangan. Tapi entuk ta? Untuk apa? Enggak melok ni teh. Hah? Jimuk ta?
bulan. Oh iya iya. Ora sadarnya punya. Nek kuwi yo ora iso ditilang yo. Oh angel apa to yo yo. Lah iya. Iya. Ora sing, Pak. Iya. Aduh. Urung ketemu, Bro. Ngerti genjot ki. Ngik kayak gitu. Yo bantu mikir. Ngik. Oke, Bro. Ternyata suara ngik tadi itu dari sini. Nih, ini gesekan sama tengahannya tuh. Coba kemakan tuh. Oh. Kali ini tadi saya nebak sini. Nah, ganti. Tapi kebetulan ini juga sobek. Ini terus ganti. Ini juga dalamnya saya cek asnya, nggak taunya cuma ini gesekan. Mungkin dari awalnya tadi ada karetnya nggak bunyi, lama-lama kemakan kayaknya berbunyi. Oke, ketemu.